Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile NREGA job card laga opor te kunba beneficiary khan tu hoile ami laga naam te red color para likhi na ase, nohole grey color para, nohole green color para, eneka naam tu alag alag te color alag alag likhi na ase. Etu tu ki laga ase na, ekbar update kuri dibi na, ena koi thaka karne tate ki likhi na ase etu ami koi dibo. Etu karne beneficiary khan para color alag alag dikhi na thaka ekbar koi dibi koa karne ki ase tate ama khan ekelog sabo ahibi. Yate first te ama khan Google te NREGA job card koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te panchayat koina ama khan dikhibo pari ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile panchayat koina thakibo, niche te duita option ase, data entry aro generate reports koina. To generate reports ke click kuribo. Ena click kura piche te all state eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile Nagaland state choose kuri ase. Aro etu piche te reports koina interface ena dikhai dibo. Financial year 2024-25 etu choose kuribo. Aro etu piche te district ekta choose kuribo, block ekta choose kuribo, ena kurina panchayat ekta choose kuribo, etu tu hoile village ase, ena kurina proceed ke click kuribo. Aro next te tu hoile R1 job card registration koina eneka interface dikhai dibo. Aro niche te serial number 4 te job card employment register etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile tinta column ama khan dikhibo pari ase. First column te serial number ase, second te job card number ase, third te name ase. Ama khan tinta row te ena dikhibo pari ase. Aro niche te saise koile tu yate ena dikhibo pari ase. Niche te likha tu hoile report completed laga niche te green para likha ekta ase, grey color para likha ekta ase, sunflower laga color ekta ase, aro red color ekta ase. Color tu ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile tu yate takhan para dia hisab te sabo. Green color para dia tu hoile job card with photograph and employment avail ena ase. Aro green para dia tu hoile job card tu hoile photo logote ase aro tai tu employment etia tu detail etu te ase, eneka ama khan dikhibo pari ase. Aro grey color tu hoile job card with photograph and no employment avail. Grey color tu hoile job card tu ase, photo logote job card tu ase, hoile bi tai tu employment avail tu nai ena koi ase. Aro sunflower laga color tu hoile job card without photograph and employment avail. Tai ke photo tu nai hoile bi etu employment tu avail ase ena koi ase. Aro third wala tu hoile red, job card without photograph and no employment avail. Eneka ama khan dikhibo pari ase. Red color tu hoile job card photo bi nai aro employment avail bi nai ena koi ase. Hoile bi etu tu hoile ekta hisab te etu tu eneka ase koi kena dikhai dia laga he ase. Green color hoile tu eneka hobo, grey hoile tu ena hobo, sunflower laga color thakise koile tu ena hobo, aro red color thakise koile tu ena hobo koina. Hoile bi yate tu hoile red color thaka khan bi poisa tu pai, aro green color thaka khan bi pai, aro grey color thaka khan bi pai ase, aro sunflower color thaka khan bi pai ase. Hoile bi tu yate sob para sapha, eko complain nathaka, eko diktar napa tu hoile green color laga ase. Sob tu clear thaka karne green color dikhai dia ase. Etu tu hoile eko complain nai. Etu employment avail tu etu tu ekdum sapha ase, mane green color laga tu eko diktar nai. Aro job card holder etu tu hoile sob detail ase koina dikhai dia la ase. Aro koa nishina grey color, sunflower color, red khan tu yate dia hisab te photo nathakile bi employment tu avail ase, aro photo thakile bi aro employment tu avail ase, eneka khan sob tu yate di kena ase, apni khan bhal para puri lobi, hoile bi poisa tu pabo. Aro moi la naam tu red ase, etu ki laga remark ase na eneka khan. Etu tu hoile yate likha nishina dikhai dia laga he ase. Green te ena thakibo, grey te ena thakibo, sunflower te ena thakibo, aro red color te ena thakibo koina etu color laga indicate kura laga ase. Etu indicate kura tu hoile etu color te etu ena thakibo, etu color te ena thakibo koina indicate kura laga color ase. Etu karne mon dukh nokoribi, etu aste aste update hoi jabo. Apuni laga naam te red color thakise koile bi etu tu aste update hoi kena tanka tu pai thakibo. Etu karne mon dukh nokoribo karne kunba beneficiary khan para ami la naam tu red color ase, etu kiba remark ase naki, ki ki howa para eneka khan koi thaka karne apni khan ke etu dikhai dia ase. Aro jana khan toh hoile yate color indicate kura te puri kena janibo. Etu toh hoile enika ase koina takhan pra sob generally enika dikhai dia laga he ase koina etu indicate kura color opor te etu short pra banai dia ase. Kiman jun pra saise bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.